Bung som ni pangana kan le en kham lo che zam mel tha pathloi tu dang ming ma ni lovin an khwa ve ve an biakin bang maya chuan rozami le kap thwa ma chuan le khan tar ta rozamin pasala nei don ti an tlang than meu chuan an ina chuang kai thin tlangwa le pathloi ril ru chu an ner hle a an nei phak an ruat chia lo na in a uin an ui shim shima an lal upa fa pa pathloi pakhat phei chuan a ui zual bi ka ane tan phei chuan a chau phak lo ti she chungin an khotwa lai moi em a hria ta wangin ui takte in a uya a ui thu chu hla in heti hian a pho a kan le en kham lo che zam mel tha lamoi ta che wang kho pui kan sum tual hi khwan di min liam lo la leng ri ro khiang o in zamwal chu liam lul su sakmel moi kung wal dang tanga be lovin kan to na nui ri la kan ti che wang kho pui wal zong an hnim roi wal chang hnim lo thing tin zik le chhuat lang pui tra zai kan vor za ilel thang nen ti in roza mi pasal nei tur chu achel zui hiala sabutana han sia chu tlema mi phak lo dewa thu chang angai thiam lo na samaya roza mi chu kane yang che kati a kap thwa man thembu po siam sak ve ngai si lo anin nei ni po in kakal lo to pang a mel po ka mudu to lo min ngai zona wangina kalna apianga min hruaya ato pa pasal min nei sana tum le si a ati a alung oi lo em maya lung oi lo veti lo chuan alung leng ve fu loi si a tlangwal phok then khat la chuan a zuaw zonga fuin nangma chau hi kan khot langwal zinga chuan du na lam lama hruai chuak hei om chuni ni a achang le akai kwa che in zan rei tak tak nuwa po in pahnih chobin in hodu na nang anga zan re a ho pui thei tu ma kanom hlei nem an le khatar pot thala pasala nei lo to pang an ti a sabuta chuan kapan min hawanga sin tu na po ka in khom du to lo ka in khom chuan an le khatar ka mudon si a mania po an le khatar ka mu du lo awangin mai mit ching chunga biakin alu ka tuma biakin bang ka sut pha chok to nge nge kan chapel run pui ka hoi ngam lo ka han thira lal ngowi hming chuang ta si e ka len kham chhol ba na lo ni e an ti ang mai ka ni to kan ko shan upa in le kha an tar ve ya ka hot tak tak ania pot thale ro ka ti la in anui mai le ngala ati khor bo bo ba apasal nei tum sabuta na ngai thiam lo hle ti asiatin roza mi chuan lenga asoma thiam tak mai in roza mi chuan buta rei ka nei don hlei nem mana po rei nei lawa ka lo hole mai kha kan setal ni chuan nal takin ron in cheila puar takin roi che don nia chumini chuan ni lengin kanin komang chumale itel lo te chuan seramu kan thurnang a han ti chuan sabuta chuan noi vur vur chung hian chumini chuan ka in ti thu viawang ati a phur le ta so so khop maya bung som ni parukna mizo dan le christian na october ni som pali sang kha zakwa somli pasari thole ni zan chuan an kho yle lo tum lok to angin indo hun har sat lai zong le anu po a kumtin a yle ta na poisa ron thon zia tu Assam Regiment Second Battalion mi Havildar lian kai lo chol hole dur thla na in khom an neya YLA nula le tlangwal chu akim theyang ber in ko khomin an treasurer te in an khonaw rwal ber in chwa dung khat latin an thutlim mur maya charlam tuk ver biang heng phak ti in an chairman an OLA branch president ji khu mali an thla tur Havildar lian kai le hun serte manga thu cha soi tur an som an khozir tir tu upachun khu ma chu pon lam hoin an thutlara chairman thutna en phak tur a efar lal chin an khai en le khumpui tung cha zon chhuat chung thla na ko shan lal chin an ho nama an khai bak engdang chit tur an nei lo chhuat long anula le tlangwal thutlim mur zinga then khat chu a in kom ngei zual in thut nai deuh bi kan ni an tan hma in thla na hla an sak ho lai chuan akil thim deuh lai chang nula le tlangwal lo phun ru te soi chu han ngai thak chian chuan zai thom rikara tlangwal chuan zai chung zel hian nileng le zan khwa azaya ihming fakpui hanzial le ta che alo ti sep le voi enge mazat la an non nu a anula thungin lo in chen ma ila tharau min ompui thin la izu kham to emni anti te chu anin biak thei chuna ni mai ome channa nan ko shan upa chuan pathian thu chang toi te chiarin lian kai tan li an zawai ta na tong chaya chumi nuwa chairman in Havildar lian kai chunga YLAI o alom thu a soi nuwa an choi moinan hun puilama an ti dan she ve in
an branch YLA financial secretary nula deng ming thangi chuan parchi aur tir zo a an sipai na lama ahman tur Christian labu a hlana chumi hnu chuan havildar lian kai chuan thu tle ma soi hnu a an kaushan upa chun khuma zirapa an ti theu zok an khozir tir tu chuan fuina thu cha hetiang hian a soya thiante u kan kho a hian thang khat lian te meu a mingin zirtir tu a ko om ve ta a karon om tir kum sang kha zakwa som thum lai vel kha chuan cholni chon hulama to hi chuan thler tin ti theya tlangwal zu in zai le lam chei chwai thom ana thei hle a huna local zela khovel in do pui lo thlenga wangin kan khotlangwal tam zok ti thei chu vai lama anin vom bowin sum lama changlo nun dan chenin khovel hoi her zaw zo kan mu in kan lo changkang chho ve shet sheta tuna phei chuan kan khotlang nu na lo moi le zwalta a kan khotlang wal vai lem changten kan khotlang an ti moi zia te tin midang kan sit thu ni hau lovin tuna kan zinga om havildar ka yangat phei hi chu kan kaushan le YLA lama atang kai zui zelin azar kan zo na sa em ani ti kan theu ome keipo tun ma kum som kalta kha chuan YLA a hian ka lo tu fa ve thina he kan kho ange hian kan kaushan upa then tak upa zalwaya hovin kum sang kha zakwa som thum pariat khan YLA kan dina tuna chuan kum som don lai ani ta khati hun lai kan tlangwal tlei rol ma hruai ber thin lo ni to lian ka ya chu indo pui chan tir kum sang kha zakwa som li pakhat khan sipaya tangin tuna bel thum lai ka in kan la chhor zui ta zela alaka kaushan ayo in lom thu ka soinon le ni se YLA hi kaushan hruai tu ten kaushan kalphung zul zuya kaushan atanga kalpeng hau lo tur le thang thar lo om zel tur ten an chom nun chho reng tur an din ani angin thuvon ro pui le poimo tak nei adin ani kan theu ome chung thuvon pathum zinga pakhat Christian nun dan tha ngai san ti chu tlem soi ka du'a englai po akan tan poimo reng tur ani awangin soizin luat po omin ka shelo Christian nun dan tha ngai san ti hi Christian to phot chuan ka ngai sang alom kan ti theu ome he kan thuvon hian mi nun dan tha wangai san pui ringot kha atumani lo miswal ber po in nun dan tha chu angai san the lom he thuvon tum zo ke ro chu mani nuna nun dan tha seng lu hi ani zok chu wangin khoi hmuna po mi khwa a ani emo vairam lama ani emo min mel hria tu anom lo wang emo min hria chwale kan rin lo wang emo a kan khwa kan nun dan pa ngai pela nun uchuak taka nun hi aol em fowa mi pangat phei chu nupui nei to po ni ila mani kongka kan vele atlang wale mo intingal ringot mi khwa nupui nei zep trut kan ni chok mai nula then khat ni se mani khozola nula lepchi ani bik si lo khwal kholama si nip tariau po anom chok he hi mani in thunun kan tum lo wang ani Christian nun dan tha anun kan tum phot chuan kan omna apia nga tu soi selma kan kai ngai lowang chu ani pathian thu in inu le ipa choi moi ro ati om zia chu kan nu le pa te hi ka choi moi e ti in kholai dung an fa te hian zonin silfen moi khai ber belin pangpar nen zon kwalin kanu le kapa ka choi moi e tia awin ko thler thwal pui ta ila mi nui ki za chau kan ni ang nu le pa choi moi dan dik tak zok chu an fa te hinung chang moi tak pu in za om tak nel om tak zuam om si lovin omila tlom ngai le thu oin eile ina shok hriam lu tuk lovin nulat langwal na ko nga nun thiang hlim takanunga inom phot chuan a shelo te po in tu fangi an ti anga inu le ipa I choi moi ti na ani ang chu ang bok chuan kholo takanung te po in an nu le pa an ti zakin an ti mual phowa an ma ni la tu laka ma an tui tlangai heklo chu wangin Christian nun dan tha anun katum ti in athuvana in tiam kam sa in nun dan tha anung turin kanin bat ngalani ole kan sia thau angin in do na chuan kum ni kalta a khan mo le liam ta a India ram po in hun thara chuang ka in thlani ralta maya khan India zalen na ni chu kan lom ani kha keini po India zalen na hnuaya rambung pakhat ni ve in mun puilama kan mi zo iunian hruai tu te po politics anin hambuai chan hle ti kan sia a kan khotla nga ngei po mi zo iunian le lallam tang kanom ve a du dan thum hun lo takani awangin kan khotlang po asoi hing tran hle ti kan thethewa kan nu le pa te chu a englam zok ka emo an lo phusa ve hle po ani ang ma se he hi thethawila ka du chu politics in hir ngau na chuan kan YLA hi lu khung su se ti hi party in erna hi YLA a alu vai chuan atwar tu chu kan khotlang bok hi ani ang
YLA hi zong akal dan pa nga ya tu ma thei thalo le in en shan na nei mi alova mizo tak le Christian takakal zel tur ani si a ole ka thu soi ka ti top ma in thu pakhat zetel lok ka du a kan sia thau angin tukin khan kap thua mate chu anupui nei turin an liam ta kha ani a ni zan khan kan ina alo kala ko shan dan pui tinga in nei turan ni a anupui tur te khwa chu pastor thut mun ani awangin an ron in sui ngal vekanga an tumanga anom thei chuan tun kar zir top ni khian an ron hon le kan lo be se yanga anin sui ni nga ni zan khian mo shwai le I om lovin mei che in lama ko shan le YLA in an thanga an ron ho zana ero chuan a thlen ina riak to lovin mo shwai hun pa nga ya mo shwai dan pa nga in an in shwai ngal thunganga roza mi ron in nga na tur po apa thian bul tak pulal nge nga ina ani pu nge nga chu apazon tur ani chu thilaka soidu chu kan khotlang kan fel viau to etima ila mani lok po khan mo shwai zana in ngai thak ching kan la om tlat mai hi ani kan pi le pu ti chin dan phei zong ani ma se Christian kan ni hnu hi chuan mizo kan ni awango ta chin zui zel tla kan ni lo mizo dan eng khange kan la chom nun zel tur ni a eng dan khange chom zel tlak lo ti ngai to anga ya in nei tharmo shwai zana ngai thak te hi a Christian lo ba ka amoi lovin nun dan za pui om takani awangin ko shan dan pui tinga in nei ngai thak phei chu ko shan in kan khap min thei phei chu ani lo na in kan ngai mo hle ti in shiat ka du a ko shan dan lova in shwai tamai te po in ngai thak kher kher hi chu mizo man lai kal phung ni ma se amol thak shim shim ba ka thil chin dan za pui om takani an sum le suk le arbom thu ruk sakte an kailon lo phe le loi a ruk te hi kan mizo man lai kal phung ni ma se Christian nun dan tha kan soya kha na tel lo shim shim ti sha in keini Christian YLA hi chuan kan chin to lova tha ang moi takin lompui la in seng so taka in nei kan ni hlom thau awangin a boy thak zong hi chuan inung to lo sha mang u ti in thu cha soya chumi hnuan YLA president an chairman loading po chuan kan upasoi ang khan keipo tukin tuk thuan e ma khan kap thua man min ron tlo a an tum dan chuan tun kar zir tom ni khian an lo thlenganga apazon te ina zan riak lovin zan re khama mo shwai nga la ni anga chumi zan chuan ko shanin hun puman changanga dan puitinga in nei chuni danga chuan ko shan nen lom puin hun kan cher chuan thina ma se ani thua mai ro hi chu YLA vice president changlai ani awang le engineer an puitala khotlang huwa patlang pui sachiao tak tak buat sayan tuma wangin YLA member zong zong chu lompui tur le roi boy pui turin min soma zanina local lo te po in shil kim ni theise tin thing pui buat sai le fatu chan chan thuwa tlom ngai takin troi om kan tum theu don nya engineer ni dona wangin roi che zo a po seng hoi chul zong zong ti fel pui ila atuk chol ni a chui zui tur om lovin kan ti fel pui ngal vek don nya engineer zanin khom ba na ero chuan YLA member zong zong chu mo lomin ni danga kan ti thin ang bokin kim takin kaltum thawila kan ti ani rau rau chuan tling takin kan ti don ya ti in kap thua ma som na chu apuanga bungsom ni pasari na khovela dari moiber chumi kum kalendar le thafang de chu in du em maya kum sang kha zakwa somli pasari khwang choi thla ni som panga ni lai ni zan thlei nga zan chu anin soi zan turani a khwang choi thawang lai october ni som pali tuk thole ni chuan ni khat lo cham ha dam turin sang hle hovin an liam ta diala molom na tur se chal po an thlung thim run to a roza mi te khwa chu pastor thut munani awangin october ni som paruk ni nga nia in sui phota atuk le zir top nia kap thua mate kholam pan turan ni roza mi te khwa an thlen chuan a then chu roza mi te ina anin ngata roza mi pa po chuan afanua loina tur se pui kap sen huam to hi alo thlung run to boka than thua mi chuan apasal ne roza mi alo thian to awangin roza mi thungina thian vele dona kap thua mai ro chu ai nga na pa ngai apalai orate ina boka in ngat le a thlen vele roza mi te ina akal nga la atuk zan man in hlan hlana than thua mi te kom cha le ka puya in hu adu thuwa soi chu roza mi chuan ni e in tumte photang zanin la chu du anga kala in buat sai fam kim lo awangin thuam thiani nen kan han chu langa nakzan man in hlan laia ka om ven phut viau lo chuan ka ron tumange zanin po lo leng ula tuma ven thonan ngai to lovin thuam thiani po local dona atia ma se kap thuam chu chumi zan chuan tun ma a asaka chanchin chedu pa ho ama kom tum in lenga ne wangin aleng talova atuka chuan roza mi te ina ani leng ti thein an lenga
Rosa mi le than chua mi chu Rosa mi thom na chom tur le thil dang boy puin an tul ang renga chon hu thlang hera an in leng ti an chin nu chuan Rosa mi chuan than chua mi hne na chuam thian naktip maya kan khuwa ka chwa san don si chuan ma te thlan ka tlo le lok lok thei don to lova chu wangin tlai ne ma moi thian in kan pathumin ma te thlan ni tlo zokang u miang ti in a soma fawang ni tlatur chu amoi em maya chun him lom tu fawang thereng sham wang lai chu an chol tan to a reng chal lung leng kho har fal ni om takiro chu dai vel thing buka chuan ala sham hlep hlepa Rosa mi chuan apang par ngai nat ber zon hiar par bor chu kengin an thian za ho chuan a fanu ngur siam le ani thlan lam chu an pana thlan mo la chuan thlan tam tak om ma se minung ramani lo ti hriat takin thlan tin chuma ani hoina lam hoin fur pui le thal ni sa tuarin an ding ngoi thia pa chung thlan tam tak zinga thlan te takte kho har taka lo ding ve lam chu an pana Rosa mi chuan a fanu thlan a pangpar da pa chuan boite ka kal san don che asin karon tlo zen thei to don si lo che iwa fa sha le zwal don inu ingai em hi la taka om mai la I tharavin min ron zong ze lang che o boite inu hi min dem su o kal san che mai la karon sherengang che kalau kal huna piangin karon tlo zia thin don che nia ipi ne na khan kanu chuan pasala nei ta ma se min la mangai tho iron ti don nia tia mi tui sur zung acha nu an ho le ta manin hlan zan re kham chuan Rosa mi chuan kapa manin hlan laia ka om ve kheranga yem naktuk thil tura ka du angin kala in po cha zo lo dewa ka thian nu tura la chang che deu si an ina ka zuk kalok manangem ti ina dila apa chuan ka shelo le kan man ei tu tur ten an phut lem lo che chuan I om ve khera tul na chan tur ka she shan lo ati lai chuan a local masa apu chuan ngai su ila tul chuan leng ro alo ti thuai ya a unhuna nu pui po chuan leng ro apoi lo iti tur om ve to lo mai thamuang takin leng la in tum na arei to boka idu le kap thwa ma po chu va mula an ti fiam zuya fawang zan thiang nuam taka kumsari lai mual yam ta in khom pui lai bul fuk taka anin kom na masaber than thua mi te kom cha le ka pui chaklam di so hnuai hul phek phoka chuan an thu do na manangin tu mit mei ma veng to lovin an hun kal to chan chin chu an soi dun mela Rosa mi chuan zanina tang hian no pa tur kan ang tak ta ti ro inu pui ni tura ka mani hlan hun om nga yang ti ka ngai to phak lova ma se zan in thlai nga zan kan chiar tana tanga kumruk muala han liam meu zongin kan puitlin ta tok zongani hi ka va han lom te lul nu pa kan ni na chu kan ril ru lama fam kim to ma se khovel danin zan ina ka pananem het ve anga naktu ka kaushanin pathian ma anem het le don ta hi kamu mang chu ani si lo thu ani akanin nei nanem hi ani nuwa chuan apom thoka an ngoi dun wanga mazonga anin pom chutle ma in thla dulin kap thwa ma chuan thalinga zan che boka kanin nei na thuthlung ipa ma aziak felani ta hi kan tan fam kim na chu ani kan pani alung oilo na khovel ni thin chu voin ni tla kha na tlak puin zan in thalinga moi tak lo chuak hian kan dam chung lung oina tur aron chwa pui ta zong ani hi thalinga zan dang a in thaeng hi a eng moi zwalin ka sia so ente man arsi kan mu lataka achanga phelip lip po so kanin nei min lom puina chibai min bu kalam phelip lip ni in ka sia nula tlangwal kan ni lai rem thei si lo tun arem le ta si hi thu nei tu in kan ta na arwat le rel ve kani ti she thiamin lung oi takini om du nang o ati Rosa mi chuan chu tak chu alom ila ka in ia em na chu ita nula na khat le thiang hlim kani to lo awang hian ka in ia in ka in sit ngoya na ni le nu thloi ai om mai kani to awangin karil ruana ngoi sin kanin ton tira tangkha ni tan chau in da him katuma ma se ma ni po in veng zo lovin I du thu sam kani talo hian karil ruatina mani thwama min la iai lo tak mo nakin lama te hian min iai le nu no mai lawang mo ti in du lua ta azota kap thwama chuan thil zong ngai to zo vekin tu ni ka thlenga idin hun shevekin karon pancheti hiring hlel lola thiang hlimna tak zok chu taksa a in nghat ni lovin rilrulama in nghat ani zok
atu ve ve po hi kan hun kal to khan kan lung oi fam kim kher lawang ma se e tu na chang chuan kan pani in hun thar kan chen do na chu wangin thumun hu soi chuak le ngai to hau lo turin zan in ral rol hian ral kum khwa to ro se kan ma hun thira nu pakop choi hlim dun tak kan ni reng theina ril rui siam to zo kang ti ina ko a hle hle a roza mi chuan kalome kan tiam thin kan chunga thla eng khian kan dam chung zongin kan nun na kalkong himin en sela naktu ka pui thiam ma kan thu cham po in nget takin min phuar ko pro se hun bum bo tak kan lo to to na khan kan tan hun tha aron hring ta hlau hi kan ai thu nei zog rem ruat na ani ka ringa eng po ni se kan sam phak lovin nu pa kan ni don ta a chu wangin thlamuang takin ka ho to mayange ipalai ti lo kir le ma a kanin ka thlen le amoyang voi khat chau an hmuyan tuai paka hun rei taka lo lua to akhum zan hi chau lua le tura mu turin a hota a atu ka han har chuan ni a lo chuak to a aloi na tur sial po an lo phet thu to in fatu ho po an lo vir buai hle to a thenin tua lai a haran lain an se pui tal vun chu an lo hlai me ka an kom char ngo puya chuan reng chal le dol rem po in an wang pui oi hla an sa chan le ta roza mi jing tho chuan khwa an chuana chu ni dang ai rei bi ka du hle ma se un chu kal chak hle in a shaloi si a kal chak hle a hriat lain an hun tiam chu thleng harati loi bok si tuk thuan ei ngal turin a thian nu than thua mi chu ma deuh hle ka lo thlenga tuk thuan ei kham chuan muang changin an in siam ti ti ngala chumi tu kher kher chuan van sang ni po khian an biak in pan hun tur chu a chuan pa ngai ai amuang in a khotlai pui ta hia le moti mai turin a ngak hlela a pasal ni masaka ani hu phur ber ni angkha chumi ro chuan ani nga hlel ber ani thung fere san lai vel chuan an khobiak in dar chu voithum zel in khong nonin aron ri tabal bala than se ani idon an dar khon ngai reng ri khalani ma se chumi tu ka dar lori ero chu khovela dari moi berni in roza mi chuan a shia ani atop ta le kan ti ti zui lok te ang bukhat na top dan ai chuan buni na top dan chu alung oi thak ta hle mai ti ro u bukhat na kha lungchhia thak taka atop awang khan mitam takin pu James do khu ma hne na buni na ziak le turin an nge na kumsom ni lai liam hnuwa buni na kha an ziak chunzom le ta kha ani a thon thu top to kai tho thar le a chunzom le chu har sa ti thu po asoi nge nge a hei hiam pu James do khu maro puina ata lang le zwalin ka sia ka thon thu chiar lo ngai thatu zong zong te in chunga kalom em ani he channel ka siam na chan ber pakhat chu mizo tong dik vong him tura than hem ka ngai ve wang le mizo thon thu tha chom nun zel ka du wang ani a tun laya thalai le khabu chiar pe hi an tlem to lutuka chu wang chuan hetiang youtube pangai thlak mai tura om hian atangkai ve ka be se ni thin khat phei chu zirlai bu ti ani awangin uluka ngai em a keipon ti dikim tumin thei top ka chwa ve a mithiam zok te po karon kwal fo thin ani kan zawaya kan inzir tlan theinan min lo fin chwa zel tur po in ka som du chu a mun ming le khoming te kala hriat ngai me alo phei chu ti dikim har em a ithiam lo lutuk itidik lo ron ti top mai lo khan kan inzir tlan zel na turin chulai khalai chu adik lawa chutiang khatiang zok tur chu ani ron ti thin ula alom om ngatang chu ba ka ka ti dik lo lai te chu nakin zel ka ti dik theinan ngoi bo mai lo khan min lo hril zel ula ka du em ani hun tha le theina min petu pathian hne na alom thu ka soya thon thu chiar min phal sak tu te hne na alom thu ka soi bokani pu James do khu ma le khabu te phei hi chu midang tam tak ke ai thazok le thiam zok te nan dil mek lai ani a chiar min phal sak tu pu James do khu ma chung te le publisher pu arlel rona chunga kalom em ani pathian in remati chuan thon thu dang te po karon chiar chhun zom zelanga min lo support zel don ya kalom